pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisang. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na itu wae Akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya, Pak, pasti saya Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iyatu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle docili mi. Pak, makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu itu, iya pamanui, nariasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu e, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke e, Pak, namo tau sekke e, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payyanu, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu, niga ya, nasalanu, hu, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sijakna te nalupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya namate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, de patu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada yang menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba de pa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo hatta maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tauwe ko to mate. Palinga dua ngesso mi tetterri, ganna tellu ngesso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e, biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mattette tuli sikabbibi. Bettuangenna laba ni. Ni, makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Jaji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, degaga iya tu. Terri tongeng mo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanre duangngesso, tellungngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to waha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungngesso, de gaga. Iya. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabaro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, depa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lai dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de. Magai. Balala uruntu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balala. Iya motu maddio tau mate. Lacok mi okko tu yanu iya mitu. Gaga. Iya. Gaga. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jagare ko tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ulei. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ide gare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga, Pak, kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya moto lao make kalabbong. Iya. Itu maladde na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nangka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de na mesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko manyede ga. Kumiro kampunna tauwe. Terutama idi ero makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De na melo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tarewa ni gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Taromui rita." Iya mitu jawabanna. Iya. Jadi upasengngi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Iya. Sianrakang sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh iyatu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. De, aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbannae, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Teddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampai makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih. Sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura siboe nakalaki tu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggennai 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iye. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iya tu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya banna ro pe puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iya tu. Ustaz e na nadodongi. Naseng pendapat ustaz. Jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangeng? Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawal e. Apa siulemmi, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palaiyoloi puasa qada e, nasaba wajib puasa qada e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de nasalasai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawanno ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saya nanti ya, me ola cicang meni jama na dua lolongang. Itu, engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakang ti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki okko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal. Walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iya na mega mulai ye. Apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega budi? Apa iya naliwangi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de na lao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottinno, de tu gai soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuanganna pabbottinno de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya natiaseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada meko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu marajai muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Puraniga mujenneki manu'e? Bettuangenna purano ko majjenne, mumelo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. Tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jamai sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro laloi jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sumpana nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga menapau. Iya kongka tau deni sama sambutangnge, suroni jame sempajangnge. Nangka kapala desa tuli tenre uttuna ko lai massambuta, suroi jamai. Namo akkatellumi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, bulan Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onroanna, okkogi onroang wae aqua e tataro, okkogi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae akorangnge. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele ino siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangi bi. Pak makatoe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, telluni galo kapang okko bola nasaddoangi cedde, daku de na cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te doangi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadoangi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanra mopa, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae. Lebih bening itu. Aja tanasui. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang, taperissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng, mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumu-lumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Jadi, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doang, engka gurutta, silalona engka. Walengi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG. Beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doang, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng me upagguruangengi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu. Iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringi okki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko isaliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui te ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbukai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira untuk doanya userahkan lao ko gurutta. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.